Rensing Rongpi Keso ke pangji det ajok Geta Singnarpi Medical in charge EM Surjya Rongphar aphan kerap kachohang pot. Patumi phai kuni ni phai pho arni lakhaing korasi Borzan MAC constituency ke parlupon dilai monsi ingti arong amekar Rensing Rongpi kedam tang aningkan pen keso kacholong lokajok keso kachilang ji aphan pura Rensing Rongpi achor Geta Singnarpi pen. Local MAC Anparta Medical in charge EM Surjya Rongphar VDC Chairman Sonaram Singnar Lapen ke Anparta Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangaphan nang jinsora nang ravekta pusi kesodet abang puachor Geta Singnarpi pen. Perang ke athengno kachuning ripon pedo hidipe pen angtong terang report Karbilai. Keso ini lo. Keso, kementu kan si keso, keso celong. Keso ke jadi ipik lo. Turun ipin ke Julai cik lu pendo nampu anta. Nang mi pipi dalo keso ta celang anda celang lo gitu. Anta nang mi pipi asap tanang kom pipi. Nasi sa tumpan kita giding tumpan. Chuni yu kerap kachohang pansini di ang lito ateng no tek tek milam ang bachini dun khelo pon elang mana itu na hok ta chipon long lela da te bokte rai lom ke chipon bom lo heta nang mi pipi de non po anta ang ke khelo le chilang da enta cross ka me mat na hok ta chipon de the de lo li chuni ri ke la sa turiram rong hang pan nora vekta chuni rilo angke sa Surjya Rongphar aphan tanang ra vekta sa na witung chuni rilo ni lihe masor ke suga chilang ni pha nalitung nang kerap nang pajir lo pon tin ni ke suga chilang dam pon ni lihe masor aphan chipa me pha asin ji thai chon